Mersi pour gard sa randevou avek nou lekip sports ankor enn fwa ozordi. Nou vwar bann nouvel sports nasyonal. Dan naze, Sesel in anrezistre en nouvo rekord nasyonal dan 200 met naz bras. Sa in vin atraver Joshua Miller dan Gauteng SC Grand Prix, konpetisyon ki ti deroul dan de zour ant le 12 e 13 Mars. Miller, ki pe etidye an Pretoria, ti efas sa rekord ki'n la pour 27 an, letan i ti termin dan 2 minit 24.66 segonn pour fini dezyenm dan sa lakours. Vye letan etabli par Raymond Bonne ti dan miting Losean Endyen depi Desanm 97 e ti 2 minit 28 segonn. Joshua Miller, ki pou ganny 18 an sa lannen, ti osi partisip dan 200 met medley endividyel, 50 met ek 100 met naz bras. Laba Sid Afrik, i anba gidans lantrener Ryan Van Zyl dan klib naze Tuks. Atlet Special Olympic pe ganny demande pour retourn kot bann sesyon lantrennman e konmans met pare pour prosen Zwe Special Olympic ki ekspekte fer lannen prosenn. Sa zwe pou deroul Lalmanny, Berlin, depi le 11 ziska le 26 Zen. Alors, zot preparasyon i kapab ed lekip Sesel kot prosen Zwe Special Olympic. Sa rankont pour bann atlet spesyal Dimans pase Stad Popiler ti senpleman annan pour fer avek plizyer diskisyon. Kwa ki'n pase atraver Komite Olenpik Spesyal, kot la zot in ganny zot en nouvo chairman lo board, sa i Raymond Onésime, osi byen ki lezot keksoz ki konsern bann atlet spesyal Zwe Olenpik. Ou konnen depi COVID, nou pa'n kapab zwenn manrmay, etsetera. So, vi la ki lasante in donn go ahead pour bann sports kapab rekomanse, nou'n deside pour call en meeting avek nou bann atlet, paran, avek coaches. But unfortunately, parey ou ti trouve yer, nou pa'n ganny en gran turnout. Me so, I'm very hoping ki by Dimans prosen, letan nou konmans training, nou ava vwar plis manrmay. E sa pou donn zot en pti pe bilan ki'n pase pandan ki nou pa'n vwar zot, akoz nou pandan sa game Berlin an Zen 2023, ki ziska prezan nou pa ankor konnen whether pou go on or not, me nou'n ganny en quota pour nou kapab anmenn zanfan. So, vwala en pti pe akoz ki nou'n vwar, e osi pour rode lekel manrmay ki'n ganny vaksen, ki kalite ki zot in pran pour nou kapab keep en record letan pour si zanmen, si nou ale, zot demann nou sertifika ou lekel ki'n pran, then nou annan en record pour bann zanfan. Pour ou ki kapab dir pare pour pran par dan nenport ki konpetisyon organize par Olenpik Spesyal, i reste aprezan kot ou kontinyen donn sa bann meyer rezilta. E ou ki ti a kontan vin partisipe, ou annan zis pour desann sa Dimans kot Stad Popiler, e la tou i konmans apartir 10 er bomaten. Lantrennman i neseser akoz Special Olympics, li menm i dir ou, si en manrmay pou pran par internationally, they need to train, train and train. So, i enportan ki manrmay i konnen pour dir, si zot anvi ganny en sans pour zot ale, zot pou bezwen train. San training, zot pa pou kapab kit pei pour dir pour zot al pran par dan international games. Nou teste nou lafors ek nou bann manrmay e pour vwar osi ki zot abilite, ki zot lendirans ki zot annan, e nou pa anvi fer sa zis lo Mahé, nou fer Praslin osi. So Praslin, vi ki La Digue napa bokou zanfan. Epi osi, once nou fer sa, nou pou annan en pti mini games. Akoz ordinerman pour ou kapab al en international games, ou bezwen en national games dan ou pei avan. Me nou, nou pou fer en pti mini games, vi ki avek konstrent letan, tou sa, nou pou fer en pti mini games. E pour nou vwar lekel manrmay ki nou krwar i kapab ganny selekte. But there again, parey mon dir ou, se training, whether ou'n vin sa games, ou pa'n vin lerest training, doesn't mean ki ou pou ale. So, manrmay bezwen vin training pour nou kapab ganny zot letan, pour nou vwar koman zot fer, e pour zot osi abitye ek bann coaches. Akoz pa kapab pran en group manrmay, anvoy deor, ek en bann coach ki pa konn zot. So, sa coach i bezwen travay ek zot bann zanfan, pour zot kapab osi ganny en sans pour travel. Donk, pour ou sa Dimans, i reste ki ou pou la kot Stad Popiler, alors ou pe desann e konmans travay dir e prepar ou pour bann konpetisyon spesyal organize par Atlet Olenpik Spesyal. Wi, nou pare, menm lo kote Praslin avek Vincent. Vincent i responsab pour bann dezabilite Special Olympics Praslin, e Olivier Nibourette, li lo La Digue, e zot osi, zot pou konmans training, e lot semenn, mon annan en meeting ki mon pou bezwen al Praslin, pour al zwenn bann paran Praslin, osi nou pou fer sa La Digue osi. Nou kontinyen avek foutbol, kot demen pou annan en sel match dan Championship, e sa pou vwar Au Cap rankontre lekip Anse Royale apartir 5 er edmi lo Stad Linite. Wit bato ti partisip dan premye konpetisyon lapes pour sa lannen. Bann partisipan ti bezwen anmenn omwen de pwason dan diferan kategori ki zot krwar ti kapab fer en diferans lo balans. An tou, 250 kilo pwason ti ganny atrape dan sa konpetisyon sponsor par Eco. Ti anviron 5 er apremidi e dernyen bato Sea Scraper pe fer bann formalite neseser e deza zot in vin avek pli gro bourzwa ki mwan mon'n vwar dan sa enn konpetisyon. Menm sa, lekipaz sa bato ti senpleman ariv kot Yacht Club apre 3 er apremidi. Donk, dan lareg sa zwe konpetisyon bato, 3 er, fodre tou lekip in fini ariv kot bann formasyon peze. Alors la an retar. Donk la, apepre 10 minit an retar, zot in perdi tou zot sans dan sa enn konpetisyon lapes. Apareman nou annan pli gro bourzwa. Me larestan nou annan, apre nou annan de sailfish ek en dorad osi. So now overall, me selman, unfortunately, nou antre 5 minit an retar, ek en pti problenm masin dernyen 10 mil. E tou dimoun nou overtake nou. E fodre espere komite a kapab, konmsi lontan, get en pe ladan e balans en pe keksoz ki, obviously, ek en pti problenm masin, 5 minit an retar pour nou antre la. E nou kapab still sort of balans keksoz en pe. OK? Me selman ou'n satisfe, ou'n fer konpetisyon? Wi, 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 nou annan en bon team e nou pe devlop en nouvo team, so, nou a war. Vedir selman set bato ki'n pran par dan sa enn konpetisyon. Solman, li, ti'n osi pa'n mal debrouye avek en melanz pwason, bann danfan, osi byen ki bann lapes laliny trennen. E sa bato Solman, i senpleman krwar ki zot pa'n mal debrouye dan sa enn konpetisyon. It was very nice. The weather was quite rough out there, but we had a good team and our guys did quite well. So we fished hard, we fished through the night and for the 2 days, and we were quite happy with what we've caught. The team was doing good. It's tough to fish for 36 hours continuous, but we were all motivated and we worked together, and I think we did quite well. Pour bato Ranzo, anba gidans patron York, zot in travay dir konman en lekip la pandan Vandredi ek Sanmdi, me zot in kapab fer maksimonm. La zot osi, parey lezot bato, zot pe pasyante pour Sanmdi arive e konnen ki mannyer zot in fer dan sa enn konpetisyon. Lanmer ti, ler yer nou'n sorti, ti en pe azite. Selman ti pti git, ti pa en gran zafer. Nou ti kapab sorti dan en speed ase normal. Selman apre dan lannwit, nou pa ti ganny lapli ditou. Ziska actually pros minwi menm. Lapli pour 30 minit, apre, wi, apre ti fini menm. Trawling ti napa bokou. Onetman, se selman zis sa granmaten menm, ant 6 er ziska 7 er edmi. Apre, selman lapes danfan ti, pwason in morde, wi. Sa definitivman, pwason danfan ti annan. Nou ziska Alaska, dan 30 er tan lapes, so mon pa kapab konplent, nou ganny nou tou lot kalite pwason ki o pwen, zis Alaska, so mon pa kapab konplent. Pour bato Paola, parey labitid, zot touzour prezan dan nenport ki konpetisyon lapes, e zot la avek en sel lespri an tet, se fer sir zot kros bann pli zoli e pli gro pwason. E la, dapre zot kapitenn, Charles Mazorki, zot in esey tou, me zot pe zis esper rezilta pour Sanmdi pour konnen ki mannyer zot in pase. Ozordi, pa vreman, nou'n mal pase ozordi. E koumsa. Enn ler ou byen gannyen, enn ler ou mal pase. I pa tro bokou pwason, me pwason i pti. Bon, i pa ti gro pwason, pa ti ekspekte. E nou aksepte konmsi nou normal, nou fer li pour en fun. Lot bato Yusha, se ti en lekip sorti UAE, kot la depi 2016, zot in kontan sa konpetisyon lapes, e zot swete ki tel konpetisyon lapes i merit konmans reste konman enn ouver avek lezot dimoun pour pran par dan sa enn konpetisyon. It was so excellent. It's a new experience to me as to be overnight. Very nice team. The crew was excellent. Security wise, we were so excellent, as you know, safety and all these things. I love it so much and hope to do it again and again. So nice over here to have the tourism, but Seychelles should advertise more about tourism. It's so nice over here, so calm, nice people. It's amazing. It's really amazing. It was fantastic, nice place, nice weather, Nice people, actually. This is the fifth time I visit the place, and we love Seychelles people. They are perfect. Pour sa lekip UAE, zot pa'n mal debrouye, me sa ki enteresan, zot pe reste zot konman enn parmi bann favori dan sa enn konpetisyon. Pa move, letan byen kalm, en pti pe lapli, selman nou'n ale pour nou ganny en pe pwason. Nou'n konmans avek trawling apremidi, nou'n ganny nou de sailfish. Apre nou'n konmans aswar lapes lonfon, byen pase. Granmaten nou'n relax en pe, lazournen nou'n konmans ankor trawl. Epi nou'n sey ankor lapes lonfon. A gete ki rezilta i anmennen Sanmdi. Ebyen, se la ki nou ariv a lafen nou bilten spor pour ozordi. Ti en plezir pour avek ou. Mersi pour ki'n swiv.